Naam, wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa Majapari Rambuiho Lyon harumainti ya Faransa, sitimbali na mbali kao nyurengaze fikra zinu mzitambaza haruma ulimwengu kwezi warumishi wahe serikali ya Komor rangu mwali nzuwani na ngazija kwezi madhuamana bali na mbali wahe zenzia za hifadhi na mahakama mafundi wahe zelikoli mshinzi rangu wa dini na wa dunia wataalamu wa siasa uongozi wa dini kwezi walozi na walimaji makungumanyo mjundawo hunu masiwani nananyi mjundawo harumazensananta za hezensi za hanu mtarajamu wao emahadisi kausu ya mbabana diaspora ya Komor mjundo harumazensananta za ulimwengu wanazioni wa Komor mjundo hundani na mjundo bonze toama ya hele tefa la hanyu la Komor malaba wajufumo wachwavuro wafumatu wafumashishio zirewe maskini na matajiri mayatima wanzanga ilmu wahenseni mbabanu mjundao rango walonezi nano watsoniyo nano watota siasa wafanyozi hazizahao nafsi ya watojwa siasa ndini nyoti pia nyi wa Komor mbabanu mjundao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tikusudi wo siku wa leo yinu iliho timkazanu kasa yararu tikusudi nrongwe kabula sararu haukanga bo wandu wadongo swani roho mbia ukaya nga mdungwa ni wandu wenji iwati ya uwade wa roho watawelala nga ndongo wenza abamanzo nshashizo wandu wadongo ndunga haukami ntsunsa handungwa na ndu wenji au washashi haukaya mintsu votewa wala mtsutsa ni votewa ni nake raisi wandu adondunga wala mtsutsa haustar haukenu bwana ni aminiyo yode mano kandu wenji washela je wandunge sararu tika kusudi ni rongo itsini mwe sararu ilinla tso wandu watsindunge abo wajo hundunga do wandu wajo tsambaze video yinu wajo partage shatika kusudi ndongo haukale ontswanza mdungwa nandu wenji bange tawo wenji ngoma na yabo kabla yo andisa anwani vanungo manyinju wade ngoma yinju jufumo ngoma yinji yoti ya heni hata yokudanganya mraidira sina ujihadaya ya ukaya ngamanzo ishindane na ustadhi fundi Jibrilu hauka Jibrilu ngudungwa ni milioni na milioni za wanadamu awekanga manzo ndoji refere na Jibrilu ngamjonde hata ni soda Jibrilu tsandi sodo hao tsandi soda efami hatanga mjo tsanganywa hata sura ngazijoka wa shetani sawa na waka uhaze sura waluha mama zetwani hangoma yode mana leo nanzondrongo hambari hambwani ni rongo nsini mwelera na kaza ili mdungwa na ndo ashashileo ili wandu ajoka na direkso ya hwambeza heda ula neeti wareti honjaze famiza bdala no hao bamitside na bandu wandunge njaparo habilira mforoka na mlidunge hakaya ntsina mafanuka na mdoni dunga matihulu wandu manuro wazali ro watswazali wojwa wadungu ro wajibiwa ro watsojibiwa runarentse ngome tijoka jali mwamru yu wamru hafu banga buwenda tawaswani ngoma ze sura zaka uhamutso na shetani hatango ambao ndrongo ko zotsa zikatiza kibinadamu ngerisawo mratijwe ndata juhamo andongo za mafiti andongo za malambe mranja wadaro nyamanzo shidane na Jibrilu mimi amjo shinda shidane na fundi Jibrilu engetigo zindana naye yo sawa na boyinga ndo yashindane na ngalawa mnyezi ngunde yamba Jibrilu nonga bo maulama uwadini wenji harumenti yenu wahura hana fundi Jibrilu shamnyezi Mungu hanika Jibrilu kaulu thabiti hanika mnyezi Mungu hanika Jibrilu ye hawaswi ya hwanziwa vanu bahati na hawaswi na hikma yomruka somwa likoli yomgu waye ndo niko mndu
abo tino paro shindani samahani bola mru yande ha paraban ni shindani na ustadhi Jibril sina ushinda hata jabu ya kaya sina ushinda ni wane ikenga mnarengera plasa ya jimba na mgomri mrikawo hoju hatu rundu jimba na mgomri Junaidi na Laheri ngawo harumu alamisho wa Komori ikawo zenungo wa zambao chokobide sirikala Komori irenge rumi yawe kanga mwanzoni jilinganise na jimba na mgomri awamjo lateka seta mjojo hamo haukayu ilado Mwenyezi Mungu ya kwanyisa hikma na hawaswi na bahati hiyo Mwenyezi Mungu nde wanyiso ende anika Junaidi na Laheri ya warende zila yejo amba mushindano nao angujoju hamo yode mano kamruna beza hahe shamro atamengu tino mwana nyangoma bangu jopede ngamononga wandu wantina ngoma ta wesa watawedira bangu atongofana na shetani watu ngundra batazenra bozisa aba wajundu arumandu washena marunku ngwajunja mivri hapa wokowesa zohamba ngwajunja arumandra bata wala tsedira yode manu kabale toifa ngaranzwe principe ho Komori wazitsa hao shati mabangano ya kidelenka na kijufumo na kidaba mrata wedira yatokaju monja malaho ya wandu hangoma hotindi horilio ngasaru male toifa la hatu haukanga wesa zenrabu nratsongona zenrabu wedatashe twashikila teresa wajuhamo abo tsinda horilio kwezi wa Komori janarini kana ahadi ya ukaya ngarongoza nao rimeshelezi zeni wanarongo kawo wenji wojojibiwa na wenji wojo akakwajibiwa yode namna heza rongozi yode manna rongo au kabula ili wandu wandunge washashileo baada tamkanga wajojibiwa na watojojibiwa shamjo sana ntite wandu mbade wala mjo sana nitihoze wandu haukayanga bondongo kwandu wonele wanai wo taraja mwenamna wanzao no uzazwa hema hadisi ya hangu rowazali rowatwanza politiki tundihokane rongo alhamdulillah rowananza rowanengao hena mriyo taraja mwe mahadisa hangu yakunga mshukuru Mwenyezi Mungu babunga mdungwa hata ndungwa nono mwanadamu ngemru ajara nge mahadisi hangu ya tarajamu rangu manzishi na wambao yo shukra haukamitsi na lera yo taraja mahadisi ya wandu muhimu de principe izo nifikirio miurenge mema tsenjezane zangu tirumi shantina wakati okanti ndovu mbwandu arumalera na mitita kredi ngamonzo andu wadunge wanelewe risalamu mtsoka jumonja malaho na fami abo tila tsedira kwezi watukufu kabla ya njia yesuitia jana ngari njia weza hele toifawilo waribanu ngarishiao kao siku wajuzi watukufu mzamba zanzihwa shale orini kiwazo ya ukaya waja karitoku la bali ya mizinga la jueroporo hamade namna mzambao wandu wenji wa zambao ikawo ze bunduki hizo kazijadreso wa manadamu zije roporo yao shaka zijadreso wa wanadamu shamjuzi so suala ebanu yemru ya joka Faransa hauya ke Marekani hauya ke Shini ya hule mizinga ya ibahize harumavio ya itarumaja sataje ya sule roporo ya hahaya yebanu zentsizo pia abo kabanendushivuzi yawo kabanasini izo kazivro ni mreto jo abahiza kiese namna nzao hata abahize mizingaje ni roporo yo ya ndani ya bili yabanu emizinga yiyo itulwa ruma karito ku ijaye hanso roporo ya hahaya keja adreso amru yebanu ngabo mjinga ya jenda ya hule bunduki ya ziti haruma karito ya jenizo roporo ya hahaya ya keka drese manadamu kajazibitsa haruma poro kajazibitsa haruma bahari kajazanisa haruma kontineri shahazita haruma karito hata haruma freti hata hajanizo hahaya lafike mruwo katsujulwa ebanu ye mrutu humlokane ya janemi zingando ya kwanza yerewando hakwela ndela mizinga iriji idongo batiwo wanadamu pakanda basa wandungo shauze kumanteri za he mizinga hiyo ntsunji ya yedeba haukamjo kaya izorongo za nzozi fundwa wandu hauza nzozi fundwa mundu ka ngabo mundu ya kwanzerwa mizinga abwejo mkini wa mbemru fulani au mru fulani awabdala bato wa shononde awabdala ba ani yonde la mizingiriji dongo anza ifundwa wandu antuka
na renti bange mkinu kaya ze recherche ngazita hwao za hemru ya jane mizinga ya janiyo aeroport ya adrese ikao kaje adrese mwanadamu le karto hilo lirengwa ne hifadhi ngwata hao ye mru ya jane mizinga hiyo ne yerewa mizinga hiyo yo hadisi ya udunga sirishangaya karno jwara mbemba shamjo kaya wojufu moswaf mru yarenge karto la mizinga yalite ya jarume aeroport ibiraruma ajansi hatalibamba lije aeroport likekali adreso amru yemru ake kende yarengaze bundukizo yemru katsujulo ya adresewa yabe hakatsujulo ajansi ketsujuwa mru yabahizale kiesi esirikali kwa tsujua owenye amviyo kwa tsujua zero poropia kwa tsujua ilosu alaboko tirantizo wa Komor walitaraja mande namnangu ambao shamngwelewa ma ngabo senema masera na wanruanzo wazingamaniwa harumale suala lino. Suala la pili mwishio kaya mamwe wazingarwa wanashe wa ilina mwanamme hasababu ordinateur za mamwe za hiba usiku wa juzi. Ikawaze ordinateur zinu zindeza heze done za mamwe na woskitif au kaya emudiri jimla mamwe ngwendo kandida ya udepite tindoka ngwendo kandida wa udepite osikura isi ya kane konferansi ya parema journalisti ubedila himshangama hato wa magendo yedur karbiri yahusu mamwe yahusu magendo menji ya mali menji hanikera isi wahe daula karjesha tajawabu shomwiswa yabo hamnikabangu ngwendo depite ili abu yatijo paru zisiwa mbarongo yahusu ye mamwe hambe hadepite sawa na Shamsudini wa Komor Telekom boyadona dosiyo mahakama yabe kwa depite sawa na Abu Ashrafi boyadone dosiya he nationalite yabe kwa depite ani le jumba la madepite lirende hamamba sada ukamiliteri mrujo chala yuwa hifadhiwa hena mru yaranganya uyarwa hitswa ngujojuwa ende ya talaru mwele jumba la mawakala ani surwaya ya hele jumba la mawakala la utso receive words halafu kwezi watukufu wanasha waili wao na mwanamme waretewo siku wa juzi hasibabu ordinatori za heze done za mamwe yenzima nde ya bali ya inu sistemu ya nyumeni ya heze tike ani daunu mwenje wa tike hamada unu wa kredi ordinatori yue kawezi inu ordinator zombili ordinator portable irengwa yenzima inde ordinatori ya heze done za hale ikaw yohambwa besheyo ordinator enzima yohambwa besheyo yonde akoje remplacer ze données za hali ya he ordinateur ya hiba hali ne system ikawa ze ordinateur mbili za hiba mamwe yonde yarwa ye roho ya mamwe yabo wizi wafanya mamwe pia abu ya zijirisa nizo armazo ordinateur mbili hizo ngwajo juzisi eze ordinateur zibaje wakati kao namna ranikiwa zenrongo ne namna rakomea zenrongo vanomba abantu lilio shaze done ngarere wao ngariniki wao okangari komunikeyo haukainde daula hatu bane daula ya haki yaho wana wajokorenga letofalino awejokorenga letofalino nganzo ya juwe namne mashirika daula ya hamao dukaya osikitifu ndenu nyumba ya wahanyumeni kawo mwango wo mzima odingoni na mwango hosoni kawore mwambanu kenu nyumba ya pangwa kiwizi ndenu nyumba ya wahanyumeni ya heze milioni majana manane na hiyo hatwar haukaya wanasheli wanundo wabakashiyo haruma o mahala ze ordinatori zilio shangabo bwana tsoi kawo ndo mhono mme wa abu director mamwe yehomba sai ani business wo inde contrôleur général mamwe wo inde uju hanji yaruma yenyumba hiyo emafuko yayo ranguze la kilezo parke anizahe ye garage ranguze la kileza heze wizarezo pia wo contrôleur général business wondo mhono mewa abu directori wende ujonjaru mwenyumba hiyo na mwangu wo mzima ze ordinatori kazi jarengwa masihu hauke securite wo kwana la kile shela kile ngazijulwa wo yekonizo wezi controle henna biro yawe ujo hanji yabu wando iseli business kawondo mhono mewa directori abu zirengwa ze ordinatori zirengwa wanashaware twarangu juzi
wende waishiliwa wapuliliwa saidi wajuha wasayendarengwa hapuliliwa saidi business ende heshiliwa hapuliliwa haringwe ndo weshiliwa yemala webwa milioni na milioni na milioni ka ordinatori yoyonde ya bali ya ze secret za archive za bali ya ze données za heze system za he omwenje watike ujao milioni na kontra zinji za detourne wa mamwe enga mkubalio ka wa Komoro wandu amanda uojo ishiliwe namna inu wapulili wabahi wayulone la kile ya kaneze la kile wa business controller general ya pulili wa ya continue kampani zahe na abu wakati kauleda hula mamwe liranganyiwa hizo ndeza jiri mamwe kawo yeze ordinateur portable mbilizinu izo arumwa sane za masihu abo zubalwa e securite kazaba yikaansi wabaya yabara nzori juwe banwe manara kabujeri rongo ikabula karja kwanza limkazeni la lera ramba na rongo wao kakartwanza leo ridungwa na ndu wenji rikuwa kusudiri la tso wanadamu watiridunge leo de manara hajara tustehi la lera ramkazizani akara kwanza ritrompe wandu le wandu atiridunge wenji lewara nzori dungwa zaidi andu jana hauma jana maili kartina bezo yaho wandu ziwizi la leo waju zidunga yonde mana leo rarongo wansini haukarika ujwele rarongo wao leo kartina bezo andu aridunge wenji bakartwanza andu afa wadaro kwezi watukufu londe le suala la mamwe ngabale suala la duani le fijura jarambilo kaba jashombo ngazi kontrolo ye container zaidi ya miliari 2 halafunga bwandu wataalamu waronesawe namna hesho boshino izo ndrabo ba Komori ezombo izo bala wa kontineri juzi zaidi ya kontineri 4 eshombo isho kashijashindo kontrola tandongo hata waka uhisi watamwa na Adamu wambalila rumwe kontineri waangalie kesho bonga shijoshinda shi kontrole eshombo kashijashindo hezate manadamu yanja rumwe kontineri yabo manadamu wachojoka hanji wao ajusane kontinera balwa henza eshombo isho kwatu jua ngari mdhibitisha wonu kalama pesa ya scanner ya ndrabu ajokebe hweli marufu hawibe hwa mde hawibe hwa sambakuni shala mapesa kwanza aliwa wende wa huduma garando shaizo ndrabo keresti lone mna calculatrice shaye mashini ketu fanya hazi ezindu zitulwao yabo kazitubima kazituheza tambandongo zila miliari 2 za kwanza ziliwa minwe ese waifanya juzi ndumja mwanadamu wambalilie wende wakenti wasane waheza hata kwa tuona hata mwanadamu kwa jajua watilwa namba hindu ya bidilile ili wawone mashini waitia yaru keja shindo heza tambandongo abo kwanza mabdenuke la mashina ndrabo ketu heza tambandongo ketu bima tambandongo shile tiso na radara ndrabo zila miliari 2 za kwanza za nyesiwa wende wahule juma waje walikazabo wafanye scenario shaila mashini zila ndrabo ila mapesa kodanganyiwa maudu wajokorenge daula yinu nge bidio le ala ilo wala nzihe walibembeye ifo wandu anuwa gamatiwa haukawa jarengo wa Komori pia wawarende maveke samba suala la rarujuzi na mbanuka ya ze empo za 2020 zisazirengwa sono mjinru mzuwani kawo olansi military ikawo hanja kaporali hala wa kaporali wa mbanku jao kola mumjwa tantumjwa tena kola doja nsujini banu yeho sazano arumada hotilo amfikiri balange Kuwait harenge yabo aribalangu taraja wale wa hadisi vanuze impoza rengwa zintsinde ze impoza 2020 rangu 2020 hata 2021 hata 2023 ze impozi rengwa shawa kwandisa 2020 moroni terminali wende wambilwele sualelo watoeze impo matajiri menji tinojo wasible vanu waone hawalibeze impo za mahamiraru za ndisao 2020 iyo keja paro haba hanu wa tafsiru kaya kwa tunda misaada mapesa daula wa ya rumia wa ya chuza hesa abahangwa njia werone matajiri werengaze impo shabanu ntsinde za 2020 bahi ilo ndele suala wilo ra kwanza ramonisheni enamne daula yende swawo mageno buharibanu abngo mashirika menji yaranganya buharibanu shanga sina anwani ikawo siku wajana rimabanu kangari ambao leo
na tsenabu ngari mtaulize sama habura tu renga ila lera rahamba au karamba leo kartwanza rishi andu majana maidi ranzo waridunge leo kartwanza andu wenji leo yode mana raveza rarungwa hambwani kabula eshelo wadongo tarajamu no renga zinu rambao no wekawo ujibaze kabdala rongowa rowade yao rowatodea tikawani kesheme ili wajoda kabula wajonda mbahazi wafanya kwezi watukufu sikuwa jana simwambianu kaya leonga rijovenu wa baadhi za masuala shakabla rare jabenu Tanzania biyo watukufu wadumwa babanu babdala sano tiluhamba baadhi ya wanu amajana tivumbwa Muhammad Darumi nga wandu washanga shabala kwamba jirani ebalu yo nyumba mbili ya joke jirani doi unumra ya ulo na milioni za nyumba na wanadamu katambane jirani abutojo renge jirani wahanda warenge wabide jirani wo imrindri bani no alama yokangara nzao zenongori zambao vakemshinzi iliye mwenye mvumbua ya jokangari juwao ngari mdungao pazapa ya tsambengu wala luende ulo na rasaima ijeke batu karitu mtunda angari mtundao yode mana ramwambia ukaya tautolo arumwenye mbahe mwana mshwaho ngemhara yaba mjuo tiko kusudi na beta ndilozwa ni jirani jirani ndo noze nyumbani zo zinji yao na mrete harara baba ndinti toifa lanzole dola lelo haunafiki yelera ya ubabutane macho shake na ukiraza libano arishangaze neshe kundishahe warirubule macho waririndite halafu sisirido walala abana rwenda muno bensingiwe tisoni ketubimrati jokajali mwana nyende holwaya ani emara ya wa rijilele mafenya rijilele wahara rijilele rohunkara ya ukabago walelema wesawele okaye mara ya komori wanuma faiblesse na riwarwarere nzatu unafiki ngola wao harumwensi yabili tifumbuo siku jana ya ukaya Raulu de la Pierre haka haruma rendezvous beti salama banandu na welewendo banwe katsamba Raulu njamba uo mwinyi wala njamba RDC vanu Raulu wainge RDC yeshemfahe RDC mwinyi yabunganza umruja Raulu yekangwendo yabwebido wa Komori timpaka rjwezo yambilane nazale shaho juo kangwendo la vimandu wende shasikari nauzi ya mrasiasa kekonana no warumao rekangwe rumao na ikabatiazi lo mkomori na mkomori dhamana kekonana shoban le toifa la honrabanu ketwanza toifa la unafiki toifa la nrabo ngedidori vosa na rudambilane za kweli leomi Abdallah ekati parwa nende na mimi minga mwakili wangu ngamwakili mashababi ngari wanao bwana ekati parwa ni mru mathalani abunge bidonjuzo wanaama ukatsambuti parwa wala naama wanambiyo kaya yenda utende engwendo warende hauyendende weshie shalavi mabawo wafanyike komunike haukabanu ngasijani buzinji wandu watsanganyiha na banuragiti parwa ni mru fulani hama hadisi fulani minde na mtsaha uyende ya mtsaha shani wakati mru ajohenda jazahe wandu wazishi ya ruma mvonyo ya welo fitna walezo nrabo ngekatawa kwa mrutama hate mafanya siasa ngejonjo hara shekari dodaza ya ukanarensi bembwa nange joranganyiha shari daze wendende wani kwa sumu warilise pia rikeka jindobo warilise sumu letofa la unafikilo na mkeradhi bande manensi tsohenda yode mana bokonga monao timabenu kabatolo wa mapesa ya kati milio yini kwa toto wane hena mru emilio wanjiyaru mazerezo waminyeze movement ikawate mzime sema to yakauha mashetani henda tesa nrabo hesande onjo wa babangu jo wadzaze ngujo andruwashe ngujo fami haukedi ho yoba usazali haba uso movement hena mru ikawo ngena jilaho movement ngumjio akonde misho wanikiwa waranganyeze movement andramada ukarina ujoruwa o movement uranganywa wanikesu wariteso ntipi yarife mndu mjwa ukaya ngwambonrabo ngwatungaonrabo wanikwa mapesa ili waje waranganywa movement tati ule yawo ngamjwe shatema kalima ngamjwa ndiso yarambo enamna wajoko doji tamka wandu ukarino jwa le fitina yilo lijelinjie rambila na nrabo haukaba tsindo kama politise wende shabana atamashababi rijeleza warumazerezo zinu ngarjwa wesho wanikiwa hafabo wajwa wesho ranikiwa ngwanzo wabeze warishele ritsambe halafu ngwabeza wekengwa jowambe nrabo warube matswa shetani wa kreyeshi shaki bilisi ngekazoba hanu zenrabo zinu
Mruna rejezesho ya renga ya rejeze mapesa yanikiwa bakawa tujo shinda minye izo rifikirio kaba tujo shinda ripweze mvu kaba tujo shinda ridecourage kaba tujo shinda riuzezo ri aminio haukari za alwarile na mjua we mijirapuha nezena saba za hatu ne principe ya hatu ni hore dao abo mruna le mapesa shakano shinda ripweze mvu kartu jo wondo bejo ko kiratsambaziwa hauyeshi ya mnapala zonrabo wanyungo irejeze bwana le tofali nukabatiza urejeze ngayo dingoni yaweza Raoul de la Pierre hokaya hafanyera ndevu ndu hazali ye munyingu juo ekatsujuo ezo nsuzijua ye RDC ngwajuao au kwatsujuo ezo nsuzijua halafandu na welezendo banwe katsamba Raoul abo njare ngwandu wa politiki tsamba Raoul hakanara ndevu ye nazali tsahando nsujua izonga rijozi tsa haraka ritsu ambaze elema shaho henda yona muitsahe shaharumwe listi ya mwandu Raoul hakanara ndevu beti salama yabara nzori juwe yehala hamwini au kajamlaha yehala RDC au kajamlaha elo suala lahahe elo suala kwena mkomori mujwa tsatsawu shaho ka kalamba yo hatwari nziro kabungari lelao nafiki ngari lelao nrabo ngari lelao nrongwe kaungelu yake ajali yatu sonsi ekamramba nguwano na wane katsuwana na ruwe be yo hatwari nziro karido bamba pasimene mnayi yo yahandani eyabili ngani mstehinu ko wandu wahemba na nzima riwa nao wamba vanunga vondongwe kawo tsongo wandu siasa ngwadezi wao hezi ndongo zinu yokangwa wanafiki Banukaramba mwa siasa banata sisarifanyo siasa vanuo mnafiki unkotsine mwa siasa mfanya siasa mrumduha zibahi banata siwana zijana ngabo wambao nafiki na nrabo shabanti mpaka nde mafanya siasa vanumru mwenza nrabo itima mado iti mwinyi woita Samiha Mahadi woita Arshimedi woiti Rija woiti Tosha woite SMS walawo yiti Tamidu Karihila wali mhaja umetra Mahamudu au Baruano papa Mamdisule hau muri au tijindovi banwe mabea yonse bintoifa la pangi hamshinza nrabo yoni yori wanoni ndo mshinza nrabo unu afwe karambo kamwa siasa ngwarambao nrabo mrati tafautishe baba na tema dhamana dini wanwe sawanjaru mamafanya siasa wanwe mabea siasa ngayo menji mrati dotu mkabane mfanya siasa mkomori wo mamaduna mwinyi yumpedese na nyo d'opposition haunde sente wanatema dhamana dini ngwafanyo siasa balile tofela komori litoka anti haubati na unafiki yode mano kari habilo wanupi yari wane nunafiki nzonrabo zinu ganzorele wane mro shakabatiza ubabata harumaze mbana zinu kartonza rilele tofela maulu la unafiki banu mbana mahe 25 wanawa rume daula yinu riloju modhulumu maisha ritono wandu washenowana ratilwa ndani rabaliliwa yunutso wananandrabo na unafiki haukaba no waruma oleo wanua kama opoza rikasi nao wakarumajuzi wakama opoza rikasi nao sirundu bahati karjanja rumwezi nzima bora rumishiha siitso emaro opoze kabati daula javanu itori dhuru haukaya sikarje mabandi do shangiria wandu wende sawo wandu shangiria o warumao kondo wadhulumi hao ngabwandu wajirengo ke hazao washangirwa warumao yo hena mrungeneshwa ya hai shasisi heni daule jubja bandu mbanu kaya bengele warzalalawa rini kamru ngurende swaru maswanru wanwemba na yinu mitso jo demisionize fikira za hanyu ni meni kontre haukai foba ke wanru amba tijawu kenacho kirandwa lelese mapesa wa Komoro ya dochuziwa wakeka bakata mbabari na maji shawandu adochuzo wandu arendwe mavomezine malaba wo waruma waleleme kandi ntofa okumrutso jo lirwaria system ngebadilio ifoba kandu banu arengeze consequence sho wana hatu kwa namwe shizo reshiyo leo izo ndrabwe mbabi hiyo yetwele wanatawe shasi karbo na bana yo nafiki amanda wanwesa wakauhema to shetani warenge Emilio wakubali wasubilwa ni baadhi ya wanzani wazali walonao hari waje waride kuraje waripweze vumpwemba hona ngalawa ya shidana na Boeing akuja juhamo na wanzo balengala wa ushindane na Boeing ngojo la tsede tangojo amanongo etsondilwa taure magungu ondo wingune sherane shansi ewendo joko shido lipomvu
rudurejeze emilio warenga banga wemshashi watukufu yaweka leo ni wandu wa siasa watukufu rimstahini sisi ngasikinywe ndo adoma boko wandu wa siasa no karno shidari yeshisi nao karno jwari kesi nao erikesi namba okuba natasiwa nazi janangu wafanyo siasa ngabo wanjiaru mwe siasa ba eba no lo parfait harumwe tsinundo kabatsu lo parfait shangare lo ratsunguwe ye ulo mwe mbabi rirenge ritaruma utseo ridotsungwaze nkunzi ne mabibi nezikababa riwonemba abi rijo ushindari parse yende sensi shakabatsa rumwe tsiru jo kujini ka unabii amende parfait hena mungene makosa ya kibinadamu shanga bolonema shashine menji shabano wandu wa dhamana wa siasa pia woti wedi madhamana siasa pia woti wai ngabo wabidiwa ni kwa mdai ngabo wabidiwa rwa horiho ngabo wabidiwa rabosho warenga ngabo wabidiwa kwa nuni kwa dhamana za daula ngabo wabidiwa hata wafuma jabo yakata ngabo anazi jana waranganya miji waranganya mali misihiri waranganya mali ya mazamu waranganya mali za skutu waranganya mali za kinruzade rawanaume rawanaashi ngabo manotabu waranganya mapesa hema beya ya kimiji ngabo madhamana wa dini waranganya mapesa ya misaada ya mayatima inunzi bokwetso umba dhuluma na sindensi ya milokaya tindi mru ya waya lokalimi shelo wahiba delimi yao ani ishwe mwini ya huba lokalimi la zanrovi njema shelo wahiba lomia ani esha haram shouza nrovinku shomia shesho wawaya shouza nrovintinti hata lokalika no muriomia awelo toifa ikawo litsomba hau haram yabo lo parfendo yabo mtsidori ndinde karambuka yabo madhamana siasa yembana yinu wanzo werejeze dingoni waruma unafiki embwa siasa ndo wandu atidoji shangaza zabila rumsuala yi kamanzo zinambao mrati dore ngezi tarajamu enamnanzao ejo kwanza tarajamu yo afirahi ekati jusa walanda tsamba ukaya mime joni wa mjodiba haule tofala lewejo liwa hula mjodiba hunu mrati tafsir hanikadzina bi hauha tafsir hantuhumi ko tsinozilo rohoni hangu hanifundu na itendwe kao kazi jala warumali chova mola hangu mruna do jangaje hena mndu tsoka yonzi na jangaje hezaha shamru ati jangaje hasuala ya manani ya wanani la bikatsamba mfanyo abunga mfanyo jonumbisa ngujonumbisa shanja juha moyo kamlengo shono na dorunga wandu au kamiti delenka sawa na madelenka mwaonoze surwe makatamiso yanu watsongonja wa baba na wadzaze na malahoni no njaje daraja enamna hiyo shahoke jonre mamjodiba wale joni watsundu bahati mitso diba ne mwane wa hekanja mwahi yo yemba biyondo ko tsina ureje dingoni ejo ambasiwa jufumo nambe ejo ambasiwa jinga nambe shakena ukiriwe wotsodoro ahitswa shawo yekahamba ngujodiba welande mwade shaye urohitswe na sukwapo maiti heno sukwa fumo wandu heno sukwa rulo amre daraki emiji atupia yanja mashababi wara lwahitso walando wa starab shasi radio semna walanga matsomanira mbaba judiba karna kubali sindo wajinga hao na mtrawe mafitsi yawe be system yongendo ya lawe matswanzia harume daula yi na renzo jinga mwinji no uhara mwinji nandele suala la bili la hema politician yauka ndwati do tarajamu na hizo njohamba tivumba raulu njamba harumano wandu siasa raulu nde yahenda tahera ndevu ekaharuma ranja juwa shata harandevu yona neneraisa zali hanzi harume listi ya mwando emana tsorambienri tibahi vanu tsambazi la mwishia mitsino vumba mraba bama bansino vumbu ngamumstehini he bwanari wanao shamoneza la wanale udhama na mhu wa hesente ndakandida ya kaubabusiwa ne mwananyasi mamdunga mjomba hatu mwishi yezo hamba ezo namba janabo masihu nezarende haleo ne makalima ya lawa emwele waje hala vanata basaketina tafsiri dovumbaza isimu hokawo wenyi wao ngwatsongoji denose o wenyi wao ngwajodo jimi kefaliki o wenyi wao ngwajodo jibenua haukawa basa ketina tafsiri nambe haukata mitsamba jana mmono bala wazanyumeni leo mmono ezabadilwa leo mmono makalima ya rehanya leo yabo tindola bahi ngabo nazitwa haukensi inu hena mbudu amba ngubandayo
yafanyile mwana mnafiki Mwenyezi Mungu etsombenwa wae kabati veraji o wandu afanya unafiki pia no jaru maze internet zinu webu we matso ari bala ondo emarijali ari ondo walone programu ari ondo walona kufuru Mwenyezi Mungu jo wabenu wati kule bana amjodo wadunga no watunde makalima izo wamba jana nizo wamba leo nizo wajamba maudu mdore nga noti amjono kanu wedzi wajinga yababasa ketina tatafsirini vumbu hokezo namba jano kamjo zamba leo zisaza lisobenushi mmonweza ajiri leo ukesharie shema leshara mu 2019 jaba ila shera cha kantinro no wandu wa minu yetu nati yanzuwa ni na wadiwazi 2021 ewo kajenda kandida yamba dhulumiwa harenge wa mali voilà ababdalane mwenzaze nrabu hao Mwenyezi Mungu jodobe nu hambari zenrongozinu ili njo aminu kale tofalinu kabati za veraji lo suala ipande sharar pande shane watukufu Tanzania munishien wanama diaspora hususan danyi mafanya siasa mlio Ulaya danyi ni mrungo zaoni abo demu wangu Gouverneur Hassan Hamad mjomba hangu SMS rija yabo bazima na Archimedi tosha danyi mwaka hunu mwaka makandida mwabira mwajayiho ngena tosheka waka depite abunga nyiwenji Tanzania mwambieni emra siasa yufanya siasa makatiri emra siasa yewana siasa wakatindi emra siasa yeutahayezi wakatindi emra siasa yeufa siasa wakatindi danyi mvumba woni ngenjenji ye diaspora swafi danyi mwaka hunu mwajayiho vanu zevoti kamna uzizia harumale bangwe la Paris zevoti kamna uzizia harume place ya Marseille zevoti kamna uzizia harumale bangwe la Nice na Lyon kamna uzizia hiyo zevoti ngamjo uzizia harume miji ya hanyu hunungazija na nzuani na mwali hena mfanya siasa wa kweli na sihe komoraja wane shayati wane Marseille walati wane Paris walati wane Nice walati wane hafu na mrete maraia diaspora wanja harumaze parti ndo wawane wadofanya ze movement shanyi mafanya siasa mwanzura isineze postonene na mjemzi tahe hunu mrenti o wazungu wataheza macro harumaze voti za municipalities chao zahe mamerizi chao na mje hunu mje mfanya mshindane na msedi na shehani na mje banda hunu yani mruna jazi yo mjini hao mimi juzi njenda rumwe mashuhuli ya ubaidi shati rumwe mwana si rumwe mrumshe si rumwe fami wende mitsami hudi hondi ho wenda waishi haukamga zijaru mwambe kakutsu jarume mwana enyi mrumundo baada nga nyulai emijanyu yonda hu mabavu anyunga yonda hu bomlo Ulaya na mrumo wana haumrumo andu washe juzo wazaze wakabala takarjono wanasha hanyu karjono wazaza hanyu karja wawona na bomrambi yomja Ulaya rehansi selili wa winji wa hanyu karjona hatemija hanyu hawe mabavu ya hanyu yabonga mwana oje na abonga nyihwa mtsongwe hansi serikali ngamtsongwa menarifanye hadisi ya transition yeyo yo wanwa nindo eyo pangiwa na mje ekaka mtsuhuja na mrumeze fami no wana nezitwa za parti za hanyu wanjaru mwe marengwe riwono kawo yimru wa Hassan Hamad wo yimru wa SMS wo yimru wa Rija wo yimru wa Archimedi yani wo yimru wa Jafari wo nariwawone nariwawono wanru hanyu hunu shamratije Abdala nganzawo muheteza sebili mripare ebasiriru munda hu si mashabaka ekangari wanao karitsuwana hasibabu mwanadamu ngari wanao hasibabu ndeensi shasi karitsuwana hasibabu mwanadamu ngeni mfanya siasa wa kweli naje banu walangu John Swamihi mzee wa hatu militeri wambi okaya ekawaja Marseille wambe wase Komori rambiye baruani Paris na fahari ekawaja yiho na mwambe wase Komori rambiye Bolt na tajidini liyo
ekawa aja na mwambe wa sekomori ekawa jani sivazima na ajaye karihila na mwambe wa sekomori bahunu ndo hulo vote shase vote kazitiho ya ilo yihonde nueli yuhandwa feteyo ya bongo afeteo yiho waundo wandu siasa mafanya siasa wakaushindana na azali jana wadhulumiwe kawa ushashi 50 milioni rangu konsiona mapesa kampani kamtusikinaze maliza hanyu kamtusikina umjwanyu yihunu nereturu yoreje yihunu yaweka karija mambiani baada ukartsuwa na bana wala ukamjadeziwa uondo kweli haukapta huhuruko wono shamrati mehunu hale wabdala amabanu mkana posto mno mabdala leungo anzo yarande mafura ne kilimu ya kaniyo ne misafara ya kaufanya sisi ngari wanao halillahi henti shakartsuwa na mwanadamu wala karja simple mwanadamu lintwaifa ranzori lirenge sonti pia rilendese na twaifa lanzole ndosoni wokaba no babata no fumatsu ye wane na wane etsuwanati wane shedeolojina tekniki na senario ngela wao ejo kwanza wane na jare ngariye shamrati lewe shampasha isimu za hatuka sinderendo rarengezi rinike mru sinderendo rarengezi rinike wandu ngasina mvuendeni saurengaezi sinderilo ne mizinga sinderilo ne strategia unjia kandani sinderilo ne majeshi jokoema warundi serire usaza libahijari nikemru sinderini kwaweze mwayeza mali za ushidari kingie kamkaradha ndo kana baraka mtitsolewe mashababi wadohunuka wando ajokoshinda wahunu wazali shanyi mwaru marangu amedabdala mwaru majauhari mwaru mali swalihi mwaru mataki mwaru azali maja mwaru masambi mwaru mekililu mwajale umru mwazalido ikele unga mtsaho abdala nelebe yala hahe watu paro rumaezi rawalo hundani rawalo bonze kengware ngopuvari wamnikeno ndo kana baraka wando kana baraka babu kamtsupulwa shewu wala kamtsuvunzwa yemidu shayiyo konseri mnikonu kamfanya siasa na lamhoya wane ngardo ukanga mruma strategy zinji izo arijuwao haukanga ndongo mzifanya uri tsozi juo kanga mzifanyao izo ngarijuwao ndo ukaka mtsatso bakisha umwe abatsemi hono shatsena ngamzo mele ukanga wandu watsofanya siasa wa wanao hanani ritso wajua walo Marekani walo Japo walo Shini walo Katwari ngarjwa ukemba na yinu ngabandu we wanao ritso wajua hokahena mratsobo sohahe shabanu wo uso wahatu ndanyi mashindana na zali juzi ya mbohanize voti nyilo udowo mabidi mkema actuary mkema roli harumwemba na yinu danyi nyinde ma acteur wa mwando ikawo ekarto wa reference hembana ridozi to wanani shamti jemrenge sisi riloma victim mashababi ndombo kasindo wenye bwana sindo wenye yenti maudu ridobadile systemu maudu shemba na heze bwana zinu ndaje mwadhulumi waze maliza hanyu danyi mwafungiwe malideri wa hanyu danyi mwafungiwe wandu wa party wa hanyu ekaka mtujisikinia na mtsosikini yo wandu ikawo wamnikanize zijana ngo ajunda umo pirizo no wananyanyi jana wema wa mdafini wajunda umo pirizo mwaka wana siasa nzima na mtsosikina wao kaka mtujisikina ze maliza hali shamtsili inde ukaya sisi mashababiri lobo nze na silo hundani sinderi jokoshinda wasiche rifwa na wakajambo kaka mtsuwana angamrele wao nayo uwo mwiba Hasane jamba kamtsuwana walendo daba ye jomboka ya kartwanza rikesi nanyi wala uwo mjinga jomba kartwanza mru ya rumabanu ya jarumenti nutena wanata yomkini mru ya hiba mru ya ranganya yeti yomkini arumishihe daula hakaka doli wambahinru hauye randesho ya renga yekesho ya renga kashitsuoneha mruju wa harengo arumishihe daula kesho ritsaho nde yankila he mwanadamu hena mbunge na bezwa he yankila arumenti inu kabatisha ulatse kemunge na akili shabansuka yangarjo koshele ritsotsungo wandu pia riwalate kesi nderilo maparf ekasiranganya mija hatu sima shababi ekaya ngabo wakaviolewana ekangabo wakavura okamngarindora change system garishanjo tobia shabansuka dhwa mana muinde yarumishi he daula bahi bangabuzwa mana za miji ngabo za mabavu ngabo kaungwa kana tobiyambi ngabo ko wakaviole ngabo wandu wakavura lwatu ngabo wakonwa vinyo na uvura bange ngabo wakauhiba ngabo wabamba malene owandu wao pia kwa jarumishi harumwe daula baadhi ya hao
rititsodore ngapi ya rela umujanibu reranti janibu le toifa ndo ralibadili iloti toifa ndo la badili system la mrasi ya saba harndo ra change ye system ya henti nezetwabia no mdungano no mwendo wake ahlaswi waho wa Komoro ngarendo na system ya nyumeni ngari video mahamengo mine na mine rije na system ya mwendo wa nyumeni hene mru akubalile kosa yabone koma hanyumeni unu ngarinda arumwe verite conciliation ngo wakati hiyo obota hasama hamrwe mabata hasama londe leto faranza shangara nzura ngunda aba haugabili yabo yera isimzuanu joka huja yatihelelezi baza mahamengo mine haukano mara mwado diaspora wajusa zitwa leo mara mwado seluiliza miji wahima hauwananeza ngongozi mara mwado arumwe tareha Komoro yabwe kare shuwe banu yabo yensi sela tamahama jana matsanu inde chansi ya utsanganya letofa di linde chansi la mbu kubali le kosa linde chansi ya usanctionner inde chansi ya uraba ndo asezise inde chansi ya upula hitwa anu gejum kinabo rendao rirenge na mru ya juruhu letofa di nu havdiro rango waro hitwa rango wara baze maliza daula ukawo mru sawa yaro hitwa rango wangu wafanya zitendwa zidiro haruma leto falinu riwataru mwa boyingira bamwe ndo misho bonze riwatambazo hawani ne amvio warende hezilima msi yejo jabo joni kwa vwa manambe antsuhanza bale tofa kalitu lote zizivo londe le tofa lilitsama ushanti tofa la mtezo la unafiki la mdo utsambe uwo yamba uwo na rijihose sonti Shabanu mfanya siasa Mkomori wotinde muyi waeche wala wotinde abidasible wa waeche na rijitunde rangomi jini hatwe makosa kibinadamu ne majara hahena mjime joka hayafanya rangu ye ulo ndani rangu ulo nze rijwe mali mwewa kweli asoma ya rumishi hepula sahahe na sinando enza akili walo Marekani walo Japo walo Shini walo Senegali walo Maroku walo Katwari walo Arab Sauditi walo Egypti walo ani kabati nti itona mwana Mkomori ulo na marifa ya daraja za juu za ujusale fadili mkeka na mushkili changa sina problemu ya programu ya ujiprograme nonde leto fari litahao maudu hauka heni sami utowa mfano bano rimwambe nukaya ngasina mwana diseta yonda baki uwo leo hwaswili maha 25 hesati mize misomo ya harenge lisansi ne doktora nedenge haja akanoju wajake nsari jo yomjini ya wakenso pandoni hai o watoto wanazijana wa universite o winji mrundu hazulo yabo mahi 28 wesa butimizi yani kwe doktora ewa maudu wondo ajoko kubali ye systemu yinu le systemu ya unafiki o wanro alobonze wasomao homa la pia wasomao duzeni za wanadamu wasomao emivapia ya kwende santi kabati ngel mwitsonjo fayenti yabo wandu waonga joko wabali haruma toifa la unafiki lazima wana wao wanisopangi waranguleo lazima ye mru siasa ya shinde ya rambu ukaya mahamengo mine na mine tende sanai vandu waweha mkubalu kendera ya ukansi sino wanazijana pia wataalamu hensinu pia vanu vazima richujeze fikira ritamamuze fikira ritawazeze fikira riwone ya stahiki ya tende abidake konseye yake konseye abidake prefe akawaziri jana ne akaraisi jana ne akaguvernor jana akamudiri jimla ya kubalia zingare wo prefe hau ya kubalake balozi bonze wanazijana wanuri warumishi heye eta wajarumishe eta riwalauzeze bahati jabo yakanga wandu wa siasa wajuju wa warudi warumishihe nga wandu wafanyo siasa wakwata kwa japaro tambari ya nkudi za kidaula hauza miji piyeze kalite pia ngizo jabo yakanga wanazijana walona nkudi nga watsona nkudi shale toifa na mkeradhi mrati dorengezo nambao yetaraja mwe namna yanzao njasible mrwa siasa haukansujwa nga msiblo dobi ndretsi dobi wala tina msible shababi ukansujwa ndretsi dobi hena mungene mapoto wangarangalia nao sonti pia chalu kubalane mapoto hatu letofa lilendo soni maudwe mwana Mkomori mzuani ujokoregeda ule muyayendezi yatiheleleziba hamwisu Tanzania shelezo wananyasi wa Komori wanzuani ni waboshele marahaba ya ukaya Muhammad Jafar kandida ikaweni sahenda kandida
ye hazi wifanywa nzuani weno wananyuho mtowa wa shetiso shakanzuani mjihoderia onzuani mjipange nga mumbosholoni marahaba haukaya kamtsusa zowana shetiso shakanzuani nga shedono lawa ye sirikali we sawa ni sorambu wa enzuani ya jana no mjipango wa leo na mshukurio wananyasi wanzuani na tenanga mumshukurioni haku haukaka mtsuwana mbana nchashi ngari ni kwauze kontrandi hauke bwana ndo ya wani nti bwana ya utowaro shenu bwana ya ustahi sharia inu bwana ya udafi ya mipaka hands inu bwana ya udafi ya sharia mshinzi sha 2001 inu bwana ya udafi mshesiwa hauke yo haki hena isiwa shihunde haki yao jabo jana rawanile ya mwali rawanile alewe ya ngazija lazimari wanile ya nzuani wanzuani msamani sore bwana mlonzuani msamani sora mbulwa msamani sojirambuwa owalobo onzewe sawarenge bwana owaloma wori warenge bwana ndo amandami lazima rishukuri sharanza mdi waze system ni mzuani mkomoru rongo yatibambo wangazi jawari dhulumu tija manange jori pamvu azalino wanwaha ngwa dhulumo wanzuani ranguja na 99 yambale kalima landimu ujaleo ngejumotso juruho wanzuani no warenda malaba no wahinyi no warendoka kwa jasoma no wachuza mapesa halafu ba wediwa za shesi wa shahau sho wangazija woti madui wa henzuani woti madu ya hemali heni wakatazali ya jabanu ngufanyidio yemasiwa wananyasi ungadui ridwanze langaji hizo watukufu wananyasi wa Komor wanzuani itido kabarunga mrivunza umbari ze bwana na mrivunza umbari ze mbinguo nekedo jabo bwana karnoshidari wane bazima na ritawe makalima ayo aminukaya azali neshe kudisha hao ngwa ajala hemasi watu omara ngwa ajali ya henzuani ngwa ajali ya ulatsa shesi wa shanzuani ngwa ajali jabo wesa walatsa esha maore shariti kubari njaruma pieji ya uko wangazija woye ngo wanzuani ritsanganya damu ritsanganya dini rilolana ritsanganya ngada zendongo pia hata biashara soti pia kumrujo mzuani na mngazijana mumwali na maore si wanaanya wafami wadahodzima rilona muyano mzima na surwa nzima na mrona duha nzima relewa nao na mjibaliyo mzima na damu nzima sonti pia si wa Komor lejando la tulozima ritukubali pieji kwezi mashababi hautimizi ile kalima langu la dakika mjundrao Ulaya manzao mje Komoro karja mziani na mjipange nro ekanga mjao sisi hunu wandu wenji ngoma volonte harumaye nkomba yinu shanga mju wao ya ukaya wandu washidana na serikali ilo na mali washidana na serikali ilo na mvuu na serikali ilo na mizinga na serikali ilo na ujasusi ito kontrole ijendao abo humru shindana na ndo amanda wao yomru titsola la yasiuha hamabala ola mru sola falene ndi azinebali sheyonga nzo mitwalana biswara na akili shaza akili nize biswara zifanyiha azalesa henzahe ibakisha yesaya nenyora nuhambila na kweli na mwishieno azali rikalikwile sa henzahe na yengu jokawe sa wenzao na uwa jokawe sa washindia na uwa jokawe sa walemewa hata ngwa suhao misirini no marengweni haukebwa nangi yonziro hanao rahunu rabonze shazi nunkalizi shaibakisha usibuzi na mdungano ya hatu siri wanawe mbana yinu habo ritsongo divizi hana hena mratsongo anza jono kayende rodi ende teti banata sima shabab en mutsanza jono kayende rodi ezi jurifu kisharu mwembana yinu ndo tawale fitina ziro le salatilwa rangulatilwa rumondo siasa rangulatilwa rumwe mashababi rangulanzolitilwa rumwe diaspora nele fitina ziro ranzori tsambazi wasirlo ngazija rowandwa siasa re mashababi nele tengola kindushe kakarjata hoitswanukaya azaliwe ye systemu yahe udivize abukarno hasulishe bwana kaya ritawa bomkante wanda jali ristahafiru hena ujoju hayala ne shetani ukeshetani ya mwandu arumwentinu azali nele jamvilahi hala na shetani hasomwe kursi ribambaze majine mazetani yanu hawallahi kana mwondra mdamfu bibanu hesale mewa ngudwenzahi shemba bizamvuwa ya lonizo
gomjibwa no hatu no mdivizio hatu na ukahena mungu tswamba yende shefu woyin tswanza mro sasa nkemi naye mimi tswanza boya rumujana abantu woyingo ni bazizo ishonde shaminya yembana ya hatu yinu itso wasulishi sheke mnafiti na buhalala ngaramabelnyi mlobo nzoka reka kamjaja siroba nga sintosha embana nuri hatimishi shawo udziro rasiri lobanu ranyi mlobo nze le fitina lisalitilwa yemali chuziwa wandu kamtsujwe ngadu ingenda bina bonge karbunasi rowa lobo nze rowa lo hundani yengadu inga sikarbunaye fitina nga sikarbunaye o waruma nga sikarbunao hata sisi wasinga wani kwa mali ili wate fitina waritsambaze wandu waunga sisi nao sha mwabaritsidwa ambaze isimu ngariste hiyo kabanu sina malezi ngarujwa warizaya ngarujwa warilela shari ni kwaze kontrandina isimu za wanadamu shahe mastehi mwambokaya ekarido vumbana dize isimu abonga ritsambaza wembana ngarindaura jikaze kifu he malezi razalo nayo ho warilela nemijirapu hano kasi huishia rambilwa karunojwa rizifanye tsonda asi kasi wanaralelwa rijwa we tafsiri ya eta rijwa wo sharafa na botu kazi nila wanrosi ya sabahi shande mabeya pia wo wade unurinjia shaba nitisibu ya wanrosi ya sabahi yode mana ni habilio o wanrupi ya mjunrobonze o wakati mafanya siasa ranyimlo hundani ranyimlo onze wakati ya utsanganya ye magunjirito ile fitina linu haharaka emana zevo zinze doribira banu namlahe komor ekema bunjilo yanu ya dobire namna inu narilahe komor ye kaza ladu hansema depute makorompiano narilahe komor haukaya ngelo ya kenti kizinye na kabila azalingu josa wonse hentsa aminiso efu hentsi kamaliso efu ya hentsi fuadi gulamu ye hentsi darusa jani ke lukumani ngarendo haruma yezi ya kifaume ze partinga zendo za tsambaziwa notability ngalendo za tsambaziwa ye makaimu ngwendo wakazo abahanu maulama uwadini yemabeya kishababi kabatsu mrujoju wao yasoma na yatusoma yentsingeenda waro mufaume na ubeja abo sonti pia na bajoko jusezi twarambe banemru woyi hesabanunge ajalahi hents wanduzi ya mrora wejasiha wandu ivura raili na maji na mjuzi wandongo nde yazijua wo mwiso shatsinde yazijua mwano ezijovukisha yentinu ukweli na ukobadzima basi vatina usible mwanadamu kando yi wende fitina wende muya wende mrasiasa wetile mrasiasa sonti pia ngasi amama Allah haruma le tefalim sonti pia kabati yajo kusudia juru le tefalim sonti pia na rirejeze madhambatu lingoni rambilane kweli rijogabili yambana rumwa mdamshashi haukara sudaru mweveraji ya domba le kalma li swalihi ya lamba ukayo nkodo ya raru ngendo ya kaze ntinu na miro ya damu hozi ye miro ya damu hiyo nevera jadomba inu de kasiri amino kale tefalendo la sengamani emasi wangendo ya tsambaziwa rekubaliana ritawe mafitina rekubalano kaya ngando rajuse jidzima rizingarane mihono remgazija remzuani remumwali rireti hoisiwa redera wane kodo ya masiwa chakaritsua na kodo ya isiwa haukabila ngamfikiruka hizo dezendo za rejeze ye maslaha ya he etsi ya hatuinu kamnyezi mwabenze eketo katirongo wa mrongozi yabo wazikimanadamu ngamtsaho samaha ukelera ya twenjeza dakabili nonzanza nso ekativunzu mwanadamu mo narisamihi ekayamrwa wono kaya tsende hori no mpango yode namna mwanadamu elera rakazano kamjorongo wati kakusudi ndongo karibu kamtswanza ndodungwa nando wenji akanga bantu alona wade waroho nontswanza ndo afangoma kairudungwa nando jana ritike ajali netsi rahano dungwani wandu majana rangamizele taifa wandu aminye bana hangoma yode mana narungwa kabula ndakotsa hamni dunga ndwenji yode mana narunguzezi lera ili ribehe risala ubuzima wa hatu uwo muhimu remra siasa re shababi nane dhamana wa dini ne notable haso pia mabea hena mrunge na bezwe yode mane kao haso pia rilohundani na bonze na ritsanganyeze mvuri hubiria haraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.